Ngicokera na nteto nkuruki, gicangaca ni kiumirite mochari ya cibitari nene ya Meru Level 5 nyuma ya arungamiri ba mochari iu kurega mwiri juria jukureti bakiuga ni ujuri na batina gwa kujwika. Mwiri juju jukureti ni mwitithia umwe wa ngari cia miraa uria withiririe mutino barabarene na gukamata baria baguraritue mutinone juu. Bari gukinya cibitarine iu ya Level 5, no umwe wa antu baa erikana gukua. Mochari iu nandi ni iregete mwiri jwa umwe uju na kuuria ndereba uju gucwa kungi naria omba kujwika. Kuririkana mochari iji iria ibatere gwikwa miiri 60 nandi iri na nkuruki ya miiri 300 ku, untu buria buretete thina inene. Muthu Muriuki na kiriga giki. Ni kuringana na ikarika ria mutino jwa barabara rutere rwa Kariene, mutino juria jutumire muntu umwe ethwa agicitaniria nikenda atethiria antu baria boka ni mutino juju nikenda bakinye cibitari nene ya Level 5. Ngiukira tugikua njirene niuntu yuka iki mutarone. Twona ngari cingite njira ndeji na ndeji. Irio ngari ijire. Banthe baria baka injured, twokirua, uju nwejire emiraa, erwa emiraa, nkwigua sauti inene mono. Emiraa negatethia antu baa, nekomba kuthithia atia? Kugia ngari ingi cia mebera. Twabokerwa antu baria boka injured, etwikua kwa miraa. Egwitwikia, etureta mwanka. Augire atiumba gwita muntu e mburinda uju ambomikie kwa polisi, kwambomikia kwa police station, kumwikia cibitari, ambe aturitwe riu athithia atia, ageta akuripota mbere. Na nyuma yo nandi gukinya antu baba cibitari nene Level 5, aja nandi nio thina yambirie kwonekana. Uju nandi ni nyuma ya ndagitari kuuga umwe wa baria bagwikire cibitari iji o ta uturo. Tugite mwika au casualty, irio ndagitari beeja mbere, bamutega bauga, "Mama uu nathithitie atia?" Nathiri. Twaboria ni atia nandi, batwira nandi akari uu, ni anga bwite bwija na umbi. Batwire i umbi. Tweta speed, speed, twogea kairi tweta umbi. Bangi baria bokari injured mono, nao twabatiga cibitari au, beturitawa. Uni mugongo indi ngeta ruju enkathithirua. Mbonere ni mbonere bau bakua, ndona ni ndaigua ni nkubua ndadi. Indi nyuma ya kwandikirwa baruga iji na gukinya mochari jwa Meru, ethirwa akirwa jujuri, na ationa kundu gwa gwika mwiri juju. Mbi aritwa Major. Major wi Nyamwerene wi station. Atwandikira OB. OB iu tweta nio mwanka cibitari. Gwita nio twengwa nio. Gwita nio mochari twengwa. Twerwa babu no butetheke na mochari jwa mwenda antu. Tworia nandi ri, murume nata gukarire? Aya, twauma au kairi twachoka mwanka cibitari na ndene. Tugita ngiti cionthe atwingiri, rimwe iringirwe cionthe ngiti ka twingiri. Twachoka mwanka police station kairi. Twirwe mochari imejaa, uu bungwa ibu baku, na niu kinya baria bagwita ngugi nao, ta mwari uria ugwita ngugi nao umwiru. Eta, sijui anaitwa nani. No ututangirite ngitine au, atwira mochari imejaa. Untu buu bwikujirwa ni akari bangi ba Meru, baria baugite nyuma ya kugira endo ki mochari iji, ibethirite ujuri nkuruki ya kithimi. Ndene ya Meru twina thina inene mono, nontu gintu kia mbere, cibitari yetu ya Meru ina mochari. Na mochari jwetu jwa Meru thaa iji ijujuri, miiri iria iri ku ni ujuri, mochari ijujuri, tontu mochari jubuite kwithira jugikawa antu 60, indi thaa iji kwina antu akui 203, miiri iria iri ndene ya mochari iringi nthi o uu. Ntuku ingi itwari no, na tweta twatega twona kwina thina inene mono ndene ya mochari tugirite endwa betu. Iromba riria kithirikari ya kaunti ya Meru gitigiri botegera untu bubu nikenda bona mbetere yabu. Nontu ni iromba rietu turi antu ba Meru. Bwone kethira i mochari jaju tukwaria mantu jaju. Bwone kethira i mochari jugakwa ndene ya municipal, ja uria twina city mochari. Nontu thaa iji kwina thina ndene ya Meru. Nontu antu baria baingi, antu baria bagukuira nja, antu batikumba kubaikia mochari iria twinayo ya private. Indi nandi, tukiarania na ndagitari murungamiri cibitari iji, niwe Doctor Gacheri, augite miiri iria mingi ni iria ikarite mochari gwa kagita gakaraja, na ingi ni iria ikuretwo ni borithi, na bena mubango jwa kumia beberia nikenda kwithwa kwina webero. Irio backlog ikumaanisha miiri iu ibwiri kwithirwa i disposetwe, iti disposetwe, ni irikitie gutuma twithwa twina backlog na capacity i very high, mwanka twakinyia stage tutiumba kairi kujukia mwiri. as it is of now. Na ikio itumi waigua antu bacokua na miiri, na gucokua tukaba request very, very kindly bacwe another alternative for the time being. This is, iji ti permanent. Nkiripotera Buru TV, mbita Muthuri Muriuki.